Perkenalkan, saya perawat Intan yang akan merawat Bapak pada pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan pemasakan oksigen ke Bapak agar Bapak terbantu dalam pernapasan. Apakah Bapak setuju dengan tindakan yang akan saya lakukan? Baik ya Pak, saya mulai ya. Baik Pak, setelah saya lakukan pemasangan oksigen, apakah Bapak sudah merasa membaik atau Bapak kurang nyaman dengan posisi alat yang telah saya pasang? Baik ya Pak, jika sudah membaik saya tinggal ya Pak. Jika Bapak mempunyai keluhan atau kendala lagi, Bapak bisa memanggil saya di ruangan perawat atau Bapak bisa memencet tombol yang ada di situ ya Pak. Saya permisi ya Pak. Assalamualaikum. Perkenalkan, saya perawat kita yang akan merawat Ibu pada pagi hari ini. Nah, di sini saya akan merawat Ibu mulai jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Ibu, bisa kita sebut nama dan tanggal lahir? Bulan Agustus 10 Desember 2004. Bagaimana semalam Bu? Tidak tidur Pak? Nah, Ibu, jadi dari pemeriksaan dokter, Ibu, saya akan melakukan pemeriksaan pengambilan sputum atau dahak. Ya Bu, baik Bu, bisa ya Bu. Nah, nanti saya akan ambil dahaknya Bu dan akan dilakukan pemeriksaan di laboratorium. Sebelum itu akan ada latihan batuk efektif supaya dahaknya bisa banyak yang keluar dan bisa diperiksa di laboratorium. Membantu Ibu untuk melakukan batuk efektif dan pengaliran sputum. Nanti Ibu bisa tarik nafas sebanyak 3 kali ya Bu, dan dihembuskan melalui mulut. Pada hembusan ketiga Ibu bisa langsung mengeluarkan dahaknya ya Bu. Kita mulai ya Bu. Kita tarik nafas ya Bu.
mengalami luka di ruang perawat